Hai hanya lam sokfigo ani channel ni bisintui anyor ni bangai tini lama kahamo sekango himdi hisamani seng lama kahamo himke seng tamo mannai ulo moni bangai ang tini nirno sanai oro bible no sijak tongo mathai 5 অধ্যায় 3 simi 12 jora pore naikhe oro nogo srai ke seng lama kahamo himke seng tamo mannai ulo bari nirok ani video no payasak nai tongdi tebo nirok oro kok kaham khnagui mannai oro sijak srai tongo nirok khnadi kaitorni thani koi tongnai rok borok hamsajak kaitorni ha borok ni no kha khamnai borok hamsajak kaitor borok no kha kuchang runai kha sutra rok borok hamsajak kaitor runa hanmano borok mannai kaitor naima tui simi tongnai nainai rok borok hamsajak kaitor borok no kha kochom rusok nai buino maya chanai rok borok hamsajak kaitor borok no maya chanai kha kufur rok borok hamsajak borok kaitor no nugnai buino gtha rwnai rok borok hamsajak kaitor borok no bini bwsarok hannai kaitor naima tui tongui satok jaknai rok borok hamsajak kaitor ni ha borok ni no norok ani borok ungna bawi norok no lachi rukhe norok no satok khe norok no tatal khe kok hamya sakhe norok hamsajak kha srangdi tongthokdi tamni hankhe chukno hao norok ni bata sokat kwbangma khatik jak tongo norok ni sai sukang tongnai diari rok borok rok omo tui khe satok kha nadi oro srai khe sijak tongo kha srangdi tongthokdi tamni hankhe chukno hao norok ni bawi sokat kwbangma khatik jak tongo nadi paithago srai khe kok sajak oro seng lama kahamo himui seng samung kaham tangkhe bai kaham hunjagani seng samung kaham tangui bai hamyano seng hamro makhe seng busuk kaham mungnai tei seng thwigibo chukno hao sokat kwbangma no sini bangai khatik jak nongo nirok lama kahamo himdi asuno ang koijao nirok no tini ni video nirok busi mankana seng lama kahamo himkhe seng tamo mannai nirok sai mankana bari seng jotono lama kahamo himui seng kaham ongui sini pura tiprani borok rok jotono kha kaham ongkhe seng kaham ongthangnai sini laibo tei sini joto ro tongnai tiprao tongnai rok borok kaham ongui jotono kachang khe tongui malainai walai sulai kwrui khe joto bani kathagui seng kachang khe tongkhe sini busuk labungnai nirok no saimano sini kha busuk tongthoknai nirok wansokdi seng jotono kaham khe tonglainai
jotobaino sung beibai naisirjaya tei beibai hamya hanjaya na tei ke sung jotono kaham samung tanglainai lama kaham himlainai nirokni bangui ang asno koimung nirok lama kaham himui tongdi nirok samung kaham tangdi nirokno ang koimung nirok Bible bai tongdi haike nirokni sago kaham ungnai ang video khaimani nirokno samani thong Bible o mangno sijak tongo ang Bible bai tongo tebo ang kaham ungo khaksangma mago kha tongthogo Bible bai tongkhe oro Bible o kwbangmano sijak tongo kok kaham sung tamo khlainai kok hamya bo sijak tongo oro hamya borokrokni bangai bo sijak tongo kaham borokni bangai bo sijak tongo o Bible o nirok khakanai Bible o tamo sijak tong nirok baksa borokrok kwbangmano Bible no sibaya o Bible o kwbangmano sung kaham swrungjaknai sini nangmani rokno sajak oro tongo nirok kaham khe tongmani bangai rok bebakno swijak tongo oro tebo oro kaham khe tongmaniya hisong saisong tei kwbangma bwsa bwtui rok bai tongmani buma bufa rok bai tongmani bo kwbangma sini sago tongmani thungno sijak tongo Bible o Bible English bai hingke Holy Book hingjago Bible kathar boi nirok Bible no buchidi tagno tinini siming nirok Bible bai tongdi haike nirok belai no kaham ungnai Bible bai tongkhe nirokni sago khaksangma kwrwi wngwi tongha hingke nirok Bible no nagui nirok kaham khe tongdi haike nirok belai no hamnai khaksangma manai nirokni thani lenglama jaga maya hingke khaksangma jaga maya hingke nirok o Bible no pore gui nirok Bible bai daily no tongdi daily no nirok Bible bai tongkhe nirokni sak kaham ungnai asno ang koijago nirokni bangui ang kaham sao nirok Bible bai tongdi haike jotono kaham ungthangbai nai asukno ani tinini video